He hōnore, he korōria, hareruia ki a Ihowa ngā mano. Tū wāuriuri, whāioio ki tonu te rangi me te whenua, ki te nui o tau korōriatanga. Roto, waho, nāu katoa, ko Ihowa o ngā mano, ka puta, ka ora. Tēnei au ko te tapu no tuawhakarere, toku wairua no ngā rangi tūhāhā, tipu tahi ai me toku tinana. Te kanapu o te rama, te kōtihi o te rangi. Rei oku ringa ki ngā rākau o te Pākehā, hei pou tokomanawa, hei puapua, hei pou whenua, tūranga waewae mōku, mō toku iwi, kanohi ki te ao. My whenua rejuvenates me, hei puapua, hei pou whenua. The waters of my ancestors purify me, riu nui, riu roa. The destiny preordained of my ancestors awaits me. I am the face, I am the voice. My thoughts, my actions, my decisions affect those that are yet to come. Let the fire that burns in my belly today be everlasting in the bellies of my descendants tomorrow. Mā tōku raurau e ora ai te iwi. What I do today will be the salvation of my people tomorrow. He aroha mauroa, he rau aroha. My success is not one of an individual, but of many across the generations.